Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah thiang thangṭhat si ko seh. Lungmali post in siseh, ministry in rianṭuannak in siseh, thawngṭha karhternak ah caan kan hmanmi chungin tlamtling lo ngai in Rom cakuat kan cawnmi chungah dal hlei nganak kan phan i dal hlei nganak hi midang a lawmhtertu ti kha si. Midang kha lawmhter hna u ti kha tlang kan tarpiak mi si. Midang a lawmhtertu ti kha kan tlangpi si seh law. A cang a tam pah ca rel ti lovin cang khat hnu cang khat ka chim lai i 33 tiang um i midang a lawmhtertu ti kha kan tlangpi si lai. Cang khatnak zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a dermi kha an thilrit phorh kan bawmh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo. Thlarau pakhat kan co i Pathian velngeihnak thawngin zumhnak pakhat, thlarau pakhat, baptisma pakhat, Jesuh Khrih ah pumkhat, taksa pumkhat kan si. Sihmanhsehlaw cu kan sinak Jesuh Khrih i kan comi velngeihnak le khamhnak cu a niam caan a san caan ti a um lo i ai thleng bal lomi si. Jesuh Khrih a kan neihmi nun cu a zeihmanh nih hrawh khawh ti lomi thihnak nih siseh, thlan nih siseh, sual nih siseh, dal rian ah a chim bantuk in cu Khrih chung i kan neihmi dawtnak Pathian velngeihnak he cun zeihmanh a kan ṭhen khotu ding a um lo a ti hnu ah cu nun a neimi Pathian dawtnak a hngalmi thlarau pakhat a co cio cio mi ah khan kan piantharnak experience in siseh, Pathian bia kan hngalh kum in siseh, kan cawnnak ai khat lomi ding in siseh, vulei vanchiat ṭhat kan ton ning le kan pawcawm kawl hawlnak ah harsatnak nuamnak kan ton ning cio hin zumtu kan nunning, kan zumhnak, zumtu kan nun hi ai khah cio tawn lo caah Rom hlei nga nih fiang te kan fial kan chimhmi cu zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih hin a ti. Zumhnak ah a ṭhawngmi, Pathian bia a hngal deuhmi, ningcang a hngal deuhmi, hruainak a thiam deuhmi, zeilei kam kan si zongah zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a dermi kha an ṭhithruai, an thilrit phorh kan bawmh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo ti a ti. Le Khrihfa nun ah hin ai dawh ngaimi pakhat cu zei dah si ti ahcun midang zawn va ruahnak le thlachiat ruah kan timi te hi si. Le thlachiat ruah timi te hi ai dawh tuk i Khrihfa kan rak sinak nih a chuahpi bakmi cu midang zawn va ruah le thlachiat va ruah te hi si. Ah kan ṭhanletnak le kan innchungkhar le kan khua sining kan hawikom le kan society ruang zong ah siseh, nun ze dawh lo ngai in sualnak va tu an zu va ri in zu va ding lengmang ko hmanh sehlaw zumtu a si lomi Pathian dang milem a biami hna nakin zeiti vawlei cung nuamhnak sual kan va tuah ko zong ah hin Khrihfa te kan rak ṭhan a si ahcun Khrihfa kan sinak nih hin thlachiat ruahnak te hi cu minung lungthin ah a tuh hrimhrim ko ti hi keimah zong nih ka hmuh khawh tawk si. Zu va din cio cio, sa va ei cio cio, vai sik vai velh cio cio ko zong ah hin a hriamnam va lak i mi kut mi cungah kut va zo tiang zong ah khin Khrihfa kan sinak te nih hi cun thlachiat ruahnak te le mi zawn va ruahnak te khi cu a chuahpi hrimhrim ko ti hi keimah zong in ka hmuh i cucu a si awk zong a si caah kannih zumhnak i a ṭhawng deuhmi hna nih khan a ti. Zumhnak i a niam deuhmi hna le thilrit a phur deuhmi hna kha, a derthawm deuhmi hna kha an zawn kan ruah hna awk a si i an thilrit phurh kha kan bawmh hna awk a si a ti. Kan unau hna cu an ṭhatnak ding kha kan tuah awk a si. Zumhnak ah an ṭhan khawh nakhnga kan ruah awk a si. Khrihfa nun cu Khrihfa timi cu Pentecost ni in Khrihfa a rak dir zongah ka chim lengmang i. lamkaltu cauk ka chim zong ka chim tawn i cucaah Khrihfabu a dir bak ah hin neihchiah rak i hrawmh a si. Le cucaah cun Khrihfa nun kan timi cu hrawmh nun a si caah kha hrawmh nun a si caah nangmah nih ṭhatnak na neihmi zong kha midang kha hrawmh ding. Keimah nih dawtnak ka neihmi zong kha midang kha hrawmh ding dah hlei zong a chim. Pathian nih an kan pekmi chaw le va tiang hmanh kha midang neihchiah va hrawmh khawhnak nan thlarau laksawng a si ahcun cucu nan tuah awk a si i siang ngai in nan hrawmh hna awk a si tiah a ti. Le Rom dal hlei nganak nih a chimmi hi van kan kai khawhnak ding caah Pathian lung va lawmhter khi si ti loin van kan kai khawhnak hnga ding caah ahohmanh nih kan tuahsernak in Pathian lung kan lawmhter kho lo i cucu nangmah le keimah nih kan hngalh hlan ah hin Pathian nih a hngalh caah van innka an kan honpiak i Pathian lungthin i misual kan sinak le Pathian ral kan sinak tholung cangcel rul ci thlah nan si a kan tinak vialte kha Jesuh Khrih thisen nih a thianter i Jesuh rai ai thawinak a taksa a khehkhuainak le a thisen a thletnak thawngin Pathian he remnak kan Pathian sinah remnak a kan serpiak i cucu zumhnak in kan theih i kan cohlan tikah van kan kai khawhnak hnga ding caah Pathian lung kan va lawmhter khawhnak khi cu a fapa Jesuh Khrih zumhnak thawng lawng in a si i cu zumhnak dah ti lo Pathian lung a lawmhtertu hi zeihmanh vawlei ah um lo. Sihmanhsehlaw Rom dal 15 in a kan cawnpiakmi cu cu nun a nei i Thiang Thlarau nih a hmelchunh i vawlei ah Pathian nih a thleidanmi hna nih hin van lei Pathian lung va lawmhter lawng khi si ti loin minung hawi, Khrihfabu hawi, innpa chakthlang, minung le minung kan i pehtlaihnak ah midang lung a va lawmhtertu kha si i zuam u law midang duhnak kha kawl thiam u law cu nan neih nan ṭhatnak nan neihmi thluachuah nan fim nan thiamnak nan zeizong kha nanmah nak i thazaang a der deuhmi hna kha nan va hrawmh hna i an zawn nan va ruah hna i an ṭhatnak ding i thil nan va tuah tikah khan midang lung nan va lawmhter tikah cu midang lung lawmhter cu vawlei cung minung kan nun ah hin a sunglawi bikmi a si ti. Midang ca thil ṭha tuah khotu kan si lo hmanh ah mi ngaihchiatnak a phurter a chuahpitu si hi cu keimah zong nih hrial bak kai zuammi si. Midang tampi va bawmtu kan va si lo pin hmanh ah midang lung a fahtertu le midang a buaitertu si ding hi cu kan hrial bak awk a si ti kha Rom hlei nga nan kan chimhmi si. Cang thumnak. Zeicahtiah Khrih zong nih khan amah zawn lawng a rak i ruat lo. Cathiang nih nangmah an vawlpamhtu hna biachia cu keimah cungah a tla a ti bantuk khan a si lehlam ti. Cucaah cun zei a ti tiah cun zeicahtiah Khrih zong nih khan ti amah zawn lawng kha a rak i ruat lo. Cathiang in amah an vawlpamtu hna biachia cu keimah cungah a tla ti bantuk khan a si lehlam. Jesuh Khrih zong kha nangmah le keimah nih nun kan neih khawh nakhnga amah nih a neihmi van nun a kan hrawmh. Nangmah le keimah sual fa a simi kha Pathian fa kan si khawh nakhnga Pathian fa a sinak kha a kan hrawmh. Mah cucu a kan hrawmh khawh nakhnga ding caah Adami sual man thi ding kan sinak kha a taksan ai hrawm hmasa. Le cucu he ti a cil an chak i a mit an huh i Bawifung an putter i siangpahrang na sin ti ah puan an ei in an deh caw i an cil an chak i Jesuh cung i biachia an chimmi vialte kha Pathian sin tu ah a tla ti. Le cu caah cun minung nih hin Jeim nih a ṭialmi cu mi zeihmanh nih a ti vawlei cungah nun nuam tein nun ve a duh i thluachuah muh le khuaawng pemh kha a duh ahcun a lei hman zia thiam seh law a lei hman zia hi i ralring seh a ti. Mi pakhat khat nih biaknak mi ka si Pathian mi ka si a ti len ko bu i a lei kha a run ven khawh lo ahcun mi lihchim a si ti tiang a ti le cucaah bia ṭhalo kan chimmi vialte hna mi ta chiat kan va sermi hna mi cung i biahrang hrang in bia ṭhalo lo an ngaihchiat an mitthli kan va tlaktermi biachia vialte khi ahohmanh nih an rak cohlan lo tikah kanmah sinah Pathian nih a kirter dakaw ti kha Baibal chan i kan hmuhsak lengmang mi si. Cang linak Cathiang nih lungsaunak le lungthin ṭhawnnak a kan pekmi thawngin ruahchannak kha kan ngeih khawh nakhnga Cathiang chung i ai ṭialmi vialte cu kanmah cawnpiaknak caah a si ti. Cucaah cun Cathiang chungah ai ṭialmi vialte hi Israel mi hna sinah ṭial khawh a si. Israel mi hna tuanbia chim khawh a si. Profet hna nih saltangmi hna sinah an va chimmi bia a si kho. Sihmanhsehlaw Cathiang Cathiang nih a ti, lungsaunak le lungthin ṭhawnnak a kan pekmi thawngin ruahchannak kan ngeih khawhnak hnga ding caah Cathiang chung i ai ṭialmi vialte hi midang cawnpiaknak ca si loin kanmah cawnpiaknak ding ca ai ṭialmi kha a si ti. Khrih Jesuh lam Khrih Jesuh lam hmuhsakmi nan zulhnak thawngin nannih lakah lungthin khahnak a um khawh nakhnga lungsaunak le lungthin ṭhawnnak hram Pathian nih in bawm ko hna seh. Cuticun lungkhat tein kan Bawipa Jesuh Khrih a Pa Pathian cu nan thangṭhat khawh lai. Ti. Van kan kai khawhnak hnga ding caah Pathian hmai ah i phuhrunnak um lo tein thiam kan co i Pathian lung kan lawmhter khawhnak cu kan chim voi hra Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawng in a si i Pathian nih a fa melchunhnak thiang thlarau a kan pekmi thawng lawnglawng hin Pathian lung kan lawmhter khawh. Sihmanhsehlaw nifatin kan nunnak ah kan hawi kan kom kan society kan Khrihfabu innpa chakthlang kanmah he ai pehtlaimi vialte hna sinah midang lung a va lawmhtertu si kho ding cun kan i chuahkehpimi ziaza kan taksa nih chim a duhmi bia si loin kan chungah a nungmi Jesuh Khrih a chuakmi Bia le hla kan zumhmi Jesuh Khrih kan chungah a nungmi Jesuh Khrih nun thar nih a ukmi nun cu nun in bia chim le holh rel cu midang lung a va lawmhtertu ziaza cu a si a ti. Caang sarihnak Jentail mi hna sinah thawngṭha. Khrih nih an cohlan hna bangin Pathian nih sunparnak a hmuh nakhnga pakhat le pakhat i cohlang cio u. Kan chim duhmi cu hihi a si. Khrih kha Judah mi hna ṭuan kan i a can cu Pathian nih an pupa hna sinah a tuahmi biakamnak kha fehter a si nakhnga caah a si i cu nih cun Pathian nih a bia a let lo ti kha a langhter ti. Cucaah cun zei ruangah dah tiah cun Jentail mi hna caah thawngṭha ti kha zei a ṭial tiah cun Khrih nih a ti. Judah mi hna zong Khrih nih an kan cohlan i Pathian nih cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin Pathian nih an kan cohlan caah a chim nanmah Judah mi hna cuarpar ai tanmi hna Sabbath a zul i phung a neimi hna zong nih Jentail mi hna khi zei rel loin um hlah u a ti. Kanmah an kan cohlan tluk te khin dakaw Pathian nih Jentail mi hna zong zumhnak thawng a cohlan hna cu. Israel mi hna lungthin ah hin voksa ei le cuarpar tan lomi hna kha cu niam deuh i va hmuh i Pathian dawtmi zong ah ruat lo i an phung ning te le bang cun anmah sin i ṭhut di rawl va ei manh kha Pathian nih a rak onh lo cu. Cucu Pathian nih a dawt hna lo caah a si tiah Judah mi nih tampi an rak ruah sual. Cucu Paul nih fiang tein a hngalh caah zeitindah a ti tiah cun hi Pathian nih a rak dawt hna lo zong a si lo a ti. Khrih kha Judah mi hna ṭuan kan i a rak i cannak cu a ti. Pathian nih Judah mi hna hmang in vulei ah ai tinhmi vulei khamhtu Messiah kha anmah hmang in tlinter i pek i anmah Judah mi chungin khamhtu chuahter ai timh caah Abraham sinah bia a rak kam i cucaah a rak thim hmasa hna i a rak hruai hmasa hna i thluachuah a rak pek hmasa nak cu a biakam ning tein dakaw si cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hleikhatnak ka chim cang bantukin cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jentail mi hna zong nih Jesuh Khrih kha an cohlan tikah an zumh tikah thawngṭha biatak kha an zumh tikah Israel mi hna a rak kan thim i a sunparnak ca a rak kan hman tluk te khan Jentail mi hna zong Thiang Thlarau a pek ve na i thawngṭha ruangah vulei cung khuazaram kip ah thawngṭha karhtertu ding le vancung pennak theitlaitu dingah Pathian nih a thim ve ko hna caah a hmasa le a madung sawhsawh kan si. Cohlan lomi a neih lo caah nanmah zong nih Jentail mi hna khi nek deuh phun in maw cuarpar tan lomi miphun an si tiin maw ti hlah aw. Pathian cohlan mi dawh an si cu ti ka si. Minung lungthin ah cun cucu a tam tuk le hrin hmanh khin zei ah ai rel lomi kan tam ngai cu. Bawi hrin e hei ti bantuk ramuk bawi kan si e khuatla tu kan si e te ruat tu kan si e ti hrawng hrang hmanh khin mi pem le sathlai hna khi zei i rel lo a fawi te. Cu bantuk cu nei hlah u i cohlang u law ti a chim lengmang mi si. Pengtlang hmanh ah hin kan nek deuhmi hna khua hna an um hi kan va nek deuhmi hna peng le tlang hna an um hi minung sinak hin a fim deuhmi khua hna nih khin a hrut deuhmi khua hna capo saih luklak men hna khi Pathian lunglawmhnak a si lo cu ti khi si. Kanmah thluachuah a kan pe a kan fimtertu Pathian nih a kan cohlan tluk te khin dawh zei kan rel lomi hna miphun le sifak zong cu Bawipa nih a cohlan ve hna cu. Cu cohlan kan sinak cu thei in pakhat le pakhat i cohlang u law ti. Cu lawng si loin Pathian cu mi cungah zaangfahnak a ngeih caah Jentail mi hna nih an thangṭhat lai ti duhnak a si fawn. Cucu Cathiang nih Jentail mi hna lak hmanh ah nangmah cu kan lawmh lai i na min cu hla in ka thangṭhat lai a ti bantuk le Jentail mi hna Pathian thimmi miphun he cun i lawm u a ti bantuk te a ti bantuk le Bawipa cu thangṭhat u Jentail mi vialte hna mi vialte hna Bawipa cu thangṭhat u a ti bang khan a si. Cucaah cun kanmah Israel mi lawng hi Pathian nih amah thangṭhattu dingah thimmi kan si lo i kanmah Israel mi lawng hi khamhtu dingah Pathian nih khamhmi si dingah a kan thimmi kan si lo i a kan cohlanmi kan si lo i Jesuh thih hlan biakam hlun caan hmanh ah dakaw Pathian nih Jentail mi hna a dawt ve hna nak le Jentail mi hna sin i ai phuannak ding le Jentail mi sinah velngeihnak a langhternak ding le Jentail mi nih Pathian an lung, a lung an lawmhternak ding le Pathian an thangṭhatnak ding le Pathian thimmi chungah covo an neih ve nak ding cu Jesuh Khrih vailam ah a thih hnu lawng ah si lo, a thih hlan man ah dawkaw profet hna ka hmang in siseh Pathian nih a rak i phuan zungzal cang cu. Cucaah a cohlan vemi an si ti ngalen kanmah miphun a si lomi zong Pathian nih a cohlanmi hna a dawtmi hna an si ti hngalhnak nih khin cohlan khawhnak le Pathian sin a rami dawtnak lungthin taktak in dawt khawhnak a chuahpi ee ti. Caang 12nak Isaiah nih khan aa thawh ṭhan i Jesse fapa pakhat a ra lai i Jentail mi hna uktu ah ser a si lai. Cun annih nih amah cu an i bochan lai, a ti bantuk khan a si. Isaiah hrimhrim nih rak chimmi cu ti Isaiah nih khan ai thawh ṭhan i ti Jesse tefa pakhat a ra lai i Jentail mi hna uktu ah ser a si lai. Cun annih nih amah cu an i bochan lai, a ti bang khan a si kha. Judah mi hna nih khan dawkaw kannih cu Pathian thimmi miphun, Pathian cohlanmi miphun kan si ti an ti le David te chinfa, Jesse te sinfa in siangpahrang a ra lai tiah Messiah zong kha anmah Judah mi hna siangpahrang lawng dingah an rak ruah cu. Asilo Isaiah hrimhrim nih pei Messiah kong a chim lio zongah Jentail mi hna uktu ah ser a si lai tiah a rak chim chung kha. Cucaah Messiah zong hi Judah mi ca lawng a si lo, Judah siangpahrang lawng a si lo, a zummi vialte hna dinnak, daihnak in, thialhlimnak in a pennak chungah mi a uktu ding a si zia kha Isaiah hrimhrim zong nih pei a rak phuan ko kha ti kha Paul nih a chimmi si. Hi vialte biakam hlun ah ai fiang komi Jentail mi siangpahrang a sinak ding, Pathian nih thleidan a neih lonak ding vialte kha fiang tuk in a um ko nain amah pawl zong nih zei ruang ah dah a rak fian lo tiah cun cawnpiaknak kan rak donmi nih hin kan nun a kan uk i zeidah cawnpiaknak a rak an rak don peng? Moses nawlbia an cawn tikah Judah mi hna nih an cawn tikah zeidah an chim peng? Kannih cu Pathian thimmi miphun kan si, a hleice te kawhmi kan si, Pathian nih thleidanmi kan si, kan pu Abraham chan a kan thleidan i niriat ni ah cuarpar a kan tanter i cuarpar tan lomi cu hell ram rawl an si tiah Pathian hngalh lomi miphun an si, milem bia an si, voksa ei pawl cu hell an tla lai tiah an cawnpiak hna i kanmah kan nawlbia cu Sinai tlang ah Pathian nih pekmi a si i kanmah bantuk nawlbia hi ahohmanh nih an nei ve lo tiah an i cawnpiak lengmang tikah Cathiang kha an rel tawn ko zongah Cathiang nih Jentail mi hna siangpahrang, Jentail mi hna uktu ding David Jesse te sin fat a chuak lai ti a rel ko zongah khan an thinlung mit kha a chaw cang. Cu vialte cu Paul zong nih mi a rak thleidan tuk. Sihmanhsehlaw Damaska hauka Pathian nih ceu in a kah hnu lawnglawng ah cu vialte Pathian bia cu ai fian tikah thih ngamh bak in Judah Jentail thleidannak a um lo ti kha a au hnawh cangmi si. Cucaah Jentail mi hna zong zumhnak thawngin Pathian nih kanmah bantukin a cohlan hna bantukin nannih zong nih cohlang ve hna u law thleidannak lungthin kha ngei bak hlah u law ti si. Hleithumnak Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan i ruahchannak cu a ṭhan lengmang nakhnga ruahchannak hram Pathian nih cun amah nan zumhnak thawngin lunglawmhnak le daihnak in in khahter ko hna seh. Ralṭhatnak chuak ding hin thil kan theihmi hi theih fian a hau. Kan lai. Ralṭha te chim ngam ding hin kan chim dingmi bia khi kan hngalh fian a hau. Dinfelnak kongah ralṭha te bia chim ngam ding cun a chimtu pa kha a dinfel a hau. Cu lo paoh ahcun a chim kan thiam ngai zongah ka chim lengmang mi kan chia le ṭha thleidannak nih midang si lo kanmah kha sual a kan phawt ko lai. A chim lawng pei na chim ko cun a dinfel ve ṭung lo ti a sual phawtu na nei peng lai. Cucaah cun Paul nih thawngṭha a chim tikah le Judah Jentail kong a chim tikah hin ralṭha taktak in ca a kuat i a chim ngamnak cu zei ruangah tiah cun a theihmi kong ah hin ai fiang. Cu a theihmi le a hngalhmi cu minung sinin a cawnmi a si lo ve. Minung nih an chimh chommi a si lo ve. Amah Thiang Thlarau bak nih fiangte a hngalhtermi a si caah khan a chimmi miphun kong ah siseh, khamhnak kong ah siseh, Thiang Thlarau rianṭuannak kong ah siseh, nifatin kan i pehtlaihnak ding kong ah siseh, ralṭha taktak in Paul nih bia a chim tawnnak hi amah nih a theihmi ai fian caah a si. Cucaah Rom dal 15 caang 14 nak ah cun zeicahdah ralṭha ngai in ca a kuat hna a ti kha. A theihmi ai fian caah cun hawh ralṭha taktak cun a chim ngam cu. 14 21 tiang. Ka u le ka nau hna, keimah hrimhrim nih ṭhatnak le hngalhnak in nan khah i nan i cawnpiak kho ko ti kha fiang tein ka hngalh. Sihmanhsehlaw hi cakuat i kan theihter ṭhanmi hna ah hin ka ral a ṭha nawn ko. Ka ralṭhatnak cu Pathian nih Jentail mi hna cu rianṭuan awk i Khrih Jesuh sal sinak nawl a ka pekmi ruangah hin a si. Zei ruangah dah hi Jentail mi hna kong zongah ralṭha tein cohlang u law cuarpar tan le tan lo Sabbath ul le ulh loin Bawipa nih mi a thleidang lo hi tiah zei ruangah dah kan chimh lengmang hna tiah cun ti. Zei ruangah dah ralṭha tein ka chim tiah cun Jentail mi hna Pathian nih a hlaw hna lo i a cohlan hna i cu keimah zong cu cu a cohlan hna nak kong thawngṭha chim dingin Jentail mi caah khaukhih thimmi ka si i an sin i velngeihnak thawngṭha ka chim tikah cuarpar an i tan ruangah si lo, Sabbath an ulh ruangah si lo, an zumhnak thawngin Thiang Thlarau an comi le Pathian nih Israel mi hna lakah khuaruahhar a tuahmi vialte kha Jentail mi hna sin zongah a tuahmi kha fiang tuk in a hngaltu le a theitu ka si caah ralṭha tein ka chimmi si. Jentail mi cu Pathian cohlan awk tlakmi raithawinak an si nakhnga le Thiang Thlarau thawngin Pathian sin pekchanhmi an si nakhnga Pathian sin i a rami thawngṭha ka chimnak ah hin tlangbawi bantuk ka si. Israel mi hna Pathian nih thei ṭha tlai dingin anmah hmangin vancung pennak thei tlai dingin a rak thim hna. Sihmanhsehlaw atu ka chim bantuk Israel mi tampi man nih khan theitlai khawhnak a simi Jesuh Khrih i pe duh loin Pathian nih a sermi zumhnak lam Fapa Jesuh Khrih zumhnak lam kha cohlang loin nawlbia zulhnak lam pengin tlai an i timh caah an rak tlai kho lehlam lo. Cu tikah cun zei a ti tiah cun Pathian nih Judah Jentail thleidan um loin vailam ah Thiang Thlarau pakhat peknak thawngin cohlan ding vulei salan ai tinhmi kha tlam a tlinter i Jentail mi cu Pathian cohlan awk tlakmi raithawinak an si nakhnga le ti Thiang Thlarau thawngin Pathian sinah pekmi an si nakhnga Pathian sin i a rami thawngṭha ka chimnak ah hin a ti tlangbawi bantuk ka si. Jentail mi hna kha Pathian he an i rem cangnak, sual ngaihthiam an si cangnak, Pathian nih a cohlan cang hna nak kha kei nih thawngṭha ka va chimh tikah annih nih zumhnak in an cohlan tikah sual ngaihthiam an si cangnak le sual thlahpiak an si cangnak kha Pathian lungthin lei lawngah si loin keimah nih ka va chimphuan venak thawng le an zumhnak thawngin Pathian sinin sual ngaihthiamnak an co i Pathian cohlanmi ah an i can tikah hin Jentail mi hna le Pathian karlak ah khin keimah hi sual thlahpiaktu dirhmun tlangbawi bantukin Bawipa nih a ka hman i a ka thimmi ka si kha fiang tein ka hngalh caah cu kong cu Thiang Thlarau in hngalhnak a si caah ralṭha ngaingai in ka chim ngammi si ee. 17nak. Cucaah cun Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian rian ka ṭuanmi cu ti ka hma ka hmai a hngal. Cucaah cun ti Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian rian ka ṭuanmi cu ka hmai a hngal e ti. Pathian nawlngeihnak i Jentail mi hna cu kalpi awkah bia in siseh, tuahnak in siseh, hmelchunhnak le khuaruahhar ṭhawnnak in siseh kha hi Jentail mi hna i Pathian nih a cohlan hrimhrim hna i a sunparnak langhtertu dingah a thim hrimhrim hna ti hi a hngal biktu pakhat ka si lai. Zeicahtiah cu rian cu pei Bawipa nih cun a ka thiah le an sinah cun ka va kal tikah a ti. Bia in siseh a ti, tuahnak in siseh, hmelchunhnak le khuaruahhar ṭhawnnak in siseh a ti, Thiang Thlarau ṭhawnnak in siseh, Khrih nih keimah hi hmang in a tuahmi lawng cu ka chim ko lai. Cucaah Jerusalem in Illyricum tiang khual ka rak tlawn tawn ah khan Khrih kong thawngṭha kha tlamtling tein ka chim ti. Cucaah cun Pathian nih keimah zong cu cu Jentail mi hna a cohlannak le anmah mang in sunparnak lang i anmah zong Pathian loram ah santlaimi Pathian ca cohlan awk tlak raithawinak a petu an si khawh ve nak hnga an sin i bia ka chim tikah hin a ti. Bia in siseh, tuahnak in siseh, hmelchunhnak le khuaruahhar ṭhawnnak in siseh, Thiang Thlarau ṭhawnnak in siseh, Khrih nih keimah hi hmang in a tuahmi kha ka chim zungzal ko lai ti. Cucaah Jerusalem khual ka tlawn tiangah khan Illyricum tiang khual ka rak tlawn tawn ah khan Khrih kong thawngṭha kha tlamtling tein ka chim. Cucu zei ka saduhthah cu a ti. Khrih an theih bal lonak hmun le thawngṭha chim kha a si zungzal. Ka saduhthah cu Khrih an theih bal lonak hmun i thawngṭha chim kha a si zungzal. Zeicahtiah midang i a hram an rak thawk cianak hmun i va sak cu ka duh lo kha. Zeicah ka saduhthah cu zeidah a si zungzal tiah cun ti. Jerusalem ah Pathian nih Paul a rak auh hlan ah Peter te hna le lamkaltu dangdang hna kha Jentail mi hna sinah sorry Israel mi hna Judah mi hna sinah Pathian nih thawngṭha phuangtu dingah a rak auh nai a rak thok hna ti. Cucu an nih an mission a si ti. Kei cu Pathian nih Jentail mi hna Khrih thawngṭha a thei bal lomi hna, Khrih thawngṭha chimh a si rih lomi hna, Jentail mi hna sinah Pathian nih chim dingin a ka kawh i a ka fial i a ka thleidanmi ka si caah ka saduhthah cu mah hihi a si zungzal. Zei cu dah cu a thei bal rih lomi hna Jentail mi hna sin i thawngṭha chim kha ka saduhthah a si zungzal i zumtu Peter te hna nih Judah mi hna an sinah thawngṭha an chim i Khrihfa a si cangmi hna sinah um kha si loin cu mi hna he i hawikomh thazaang va pek anmah he ṭuanṭi hnu ah chim ka duhnak cu Khrih thawngṭha a thei bal rih lomi hna sinah va kal i va chim ding kha Bawipa nih a ka kawhmi a si caah cucu ka saduhthah cu a si zungzal e. Cathiang nih amah kong an chimh hna lo mi nih khan an hmuh lai i a hngal lomi nih khan an hngalh lai a ti bang khan a si. Jentail kong peng rawh chim lam si cu biakam hlun ah hin. Jentail mi hna Messiah kong zong chim a si bal lomi Pathian biakam kong zong chim a si bal lomi khamh an si lai nak ding zong chim a si bal lomi Jentail mi hna sinah khan amah kong an chimh hna lomi nih khan an hmuh lai i a hngal lomi nih khan an hngalh lai i Pathian a kawl bal lomi hna Jentail mi hna sinah khan kai phuang lai tiah a ṭial lengmang e ti. Dal 15 caang 20 le caang hnih Rom khua tlawn ai tim tawn. Pathian khuakhan le lairel hi khuaruahhar ngai a si. Paul nih Rom ca a kuat hna nak bik a ruang pakhat an timi zong hi Rom hi Pentecost ni ah Pentecost ni Thiang Thlarau a ngakmi hna lakah khan Rom mi zong an i tel caah zeiti set hin zei lio caan hin Rom ah Khrihfa a um ti fiang an hngal lo. Asinain Jesuh Khrih nun lio zongah Rom, Rom ralbawi te hna nih Jesuh an zumh i Rom mi hna zong an zumh tawn caah kha Jesuh bia a zummi hna nih kha an si lai kha khan kar ram ai thawk si lai ti an ruah i amah Paul zong nih hin ca a va kuatmi hna hi amah nih a dirhmi Khrihfabu an si lo. Sihmanhsehlaw ca a kuat hna chan pakhat zong hi zeidah si tiah cun cu Rom mi hna he cun va tlawn i anmah sinah amah nih dal khat ah ka chim bantukin Pathian nih Pathian biathli a hngalhternak kha anmah sinah thazaang va pek i amah pawl zong nih Rom mi hna an zumhnak le an i pekchanhnak in pakhat le pakhat thazaang i pek i i pek tot hnu ah zeidah si tiah cun anmah hmang in saping ram tiangah Jentail ram ah thawngṭha karhter ding khi Paul nih ai tinh zungzal mi a si i Rom tlawn he ai tim zungzal. Sihmanhsehlaw Pathian planning khuaruahhar taktak a simi cu Paul nih hin thawngṭha in voi khat hmanh Rom a tlawng manh lo. A nun chungah hin thla zong a cam lengmang nain dal khan ah ṭial cang kut tlaihnak ah nan sin rat ding hi thla ka cam lengmang voi tampi kai tim ti. Sihmanhsehlaw zei nih hin dak a ka dawt kham lengmang le nihin ni tiang ka phan kho lo ti. A thih tiang ah hin thawngṭha in voi khat hmanh Paul hi Rom ah thawngṭha chim na phan lo. Zei he dah a phak ti ahcun thir cikcin he a thi lai ah a bia an ceihnak dingah a phan i cu zong ah cun Pathian nih a rak auh ka Damaska hauka ah a rak auh i bia a rak kamh lio ah bia a kamh ning te khan siangpahrang hna hmai ah bia na chim lai na dir lai i sunparnak na langhter lai a ti i cu biaceih ding i a hngawng tan ding tiang i biaceihnak a va kal zongah khan thir cikcin he a si bu zongah tilawng rawhnak in siseh rul nih a cuk i a thih lonak tiang in siseh Pathian sunparnak kha a va langhter khawh ko. Mah belte cu thawngṭha chim in zalong tein a nun chungah voikhat hmanh Rom a pal bal lomi hi a duh tuk ve ko mi thla zong a cam lengmang ko mi a pal lomi hi minung ruahning minung planning le Pathian planning a rak i khah lonak te zong a si kho. Le Rom khua tlawn ai timh tawnnak kha 15 22 in thok lai. Hi ruangah hin nan sin i rat voi tampi donh ka sinak cu a si kha. Hi ruangah hin nan sin i rat voi tampi donh ka sinak cu a si ti. Sihmanhsehlaw hika hrawng ram i ka rian cu ka lim cang i nanmah hmuh ka duhnak kha kum tampi a si cang caah atu cu kan tlawng kho cang rua hna lai tiah ruahchannak ka ngei a ti. Le zei ruangah dah nan sin zongah hin ka rat khawh lo tiah cun ti. Nannih cu zumtu cia, Pathian dawtnak a hngal cia, thazaang a ṭhawng cia nan si tikah Pathian nih kei a ka kawhnak hi Khrih kong a thei ve rih lomi, Pathian dawtnak a hngal rih lomi ram tampi ah kal hmasa a herh caah nan sin i rat i keimah zong nan sin i thazaang lak i keimah Pathian nih keimah hmangin mi khuaruahhar a tuahmi siseh, keimah hmangin midang a thlenmi hna kong siseh, Pathian nih a ka awhnak kong siseh, Pathian bia i ruahṭi thazaang i pekṭi hi ka duh tuk nain cunakin Pathian nih a biapi deuh tiah a timi cu Khrih kong a thei rih lomi hna, chimh a si rih lomi hna, ram tampi kal hmasa kha Bawipa nih a ka fialmi si caah nan sin rat a ka donhnak hi a si ti. Sihmanhsehlaw atu cu chim ding hnga zat ka chim cang tiah ka ruah i pal hnga ding zat ka pal cang tiah ka ruah caah nanmah he hmaitonh tein Pathian ṭhatnak rel ṭi i nan sin rat ding zong hi kai ruahchan ngai ko cang ee ti. Saping ram i ka kal pa hin in hmu hna ning law ti cu ka duh i nan sinah tlawmpal ka caam hnu ah cuka kal cu ka bawm te u law ka ti. Sihmanhsehlaw atu hi cu Jerusalem khua ah ka va kal ta lai. Khi ka i a ummi Pathian mi hna rian ka va ṭuan piak ta hna lai ti. Hi Jerusalem a va kalnak hi Paul a donghnak leikam a si cang lai. Atu ka chim bantukin Rom mi hna hi thadam te le lungnuam te le thawngṭha ruangah tlawng manh loin thir cikcin tu he a phak te hna ding kha si. Cucu zeidah a si tiah ti Macedonia ram le Greek ram i a ummi Khrihfabu hna nih Jerusalem khua i a ummi Pathian mi hna lak i sifak mi hna bawmhnak ah anmah lungtho tein an thawhmi thawhlawm a um. Biahram thawk ah ka chim bantukin midang a lawmhtertu cu kanmah lungtho tein mi bawmhnak kan neihmi te hna. Khrihfabu kan si ruah tlunglei nih budget tuk i sian lo bu i pek ti bantuk a meeting ah vote kan nei kho lai lo ti bantuk sawh khi si lo. Cucaah cun ti cucu zeidah a si tiah cun Macedonia ram le ti Greek ram i a ummi hna Khrihfabu nih Jerusalem khua i ummi Pathian mi hna lak i sifak mi hna bawmhnak anmah lungtho tein an thawhmi thawhlawm a um. Cucaah Biakam Thar Khrihfabu ah hin an i tinh pengmi thawhlawm cu Thiang Thlarau hruainak in thawngṭha karhter le zumlotu kha zumtu ah ser i cu mi hna sifak mi hna tete cu an thawhlawm in an herhbaunak kha phihkhar piak i cawm le zohkhenh zungzal hi Khrihfabu a dirka an mission ngan bik cu a si zungzal. Tulio kan Khrihfa sinak dih hin hi kan thlau ngai rua tiah ka ruah i kan daithlang deuh ko rua tiah ka ruah i Khrihfabu a thar in kan ruah a hau i Khrihfabu nih a thar tein hi hi thazaang kan chuah ngai ngai a hau. A hleice in tulio kan Kawlram harnak ralzam dirhmun tamnak le bawmh herhmi lawngte kan sinak hmun ah hihi a caan lio te zong a si i kanmah lungtho te zong in sifak bawmhnak caah kut kan sapnak ding caan hi a biapi taktak mi Khrihfa nunzia lakah midang lung a lawmhtertu Pathian lung a lawmhtertu zong a si ti kha 27 cucu anmah hrimhrim nih kan tuah lai an timi te a si. Asinain a ngaingai ti ahcun cu misifak hna bawmh cu an rian zong a si ve ko kha. Kan hnek hna lo ti. Anmah lungtho tein an tuah ti. Sihmanhsehlaw a nek zong va nek in a fial zong va fial hna si law an tuah awk zong si ti. Zeicahtiah atu ka chimmi Khrihfa Khrihfabu a rian cu neihchiah chawva thawhlawm kha lunglawm tein thawh cu thawhmi in thlarau tlau tlaihnak le misifak bawmhnak ding i hman cu Khrihfa nih ai tinhmi a mission ngan cem cu pei a si cu. Judah mi nih hin thlarau lei in an hmuhmi thluachuahnak cu Jentail mi kha an hrawmh ve hna bantuk in a ti hi. Judah mi hna nih hin thlarau lei in an hmuhmi thluachuahnak, Khrih in a rami khamhnak, cu velngeihnak thawngṭha cu Jentail mi hna kha an hrawmh hna bantukin a ti. Jentail mi zong nih kha Jentail mi zong nih Judah mi cu thilri lei i thluachuahnak an hmuhmi kha an hrawmh ve hna awk a si ko. Cucaah cun Jentail le Judah i cohlang u, i thleidang hlah u a timi kha si. Zia a ngaingai tiah Jerusalem ah harnak a chuah tikah hin Jentail mi cuarpar tan lomi hna nih Pathian dawtnak thawk in an theihmi an comi velngeihnak thawk in an neihchiah taksa thluachuah hmanh kha dakaw Judah mi hna an hrawmh hna cu ti. Judah mi hna nih thlarau lei an hmuhmi thluachuah kha Jentail an hrawmh hna bantukin Jentail zong nih taksa lei an hmuhmi thluachuah tiang zong kha Judah mi hna zong nih an hrawmh hna awk a si ko ee. Cu rian cu ka dih i anmah caah an thawhmi phaisa cu a dihlak in anmah sin i ka chiah dih hnuah Spain ram kal ah cun kai thawh lai i kan tlawng pah hna lai ti. Nan sin ka rat tikah Khrih thluachuahnak kha tlamtling tein kan phorh hna lai ti kha ka hngalh. Cucaah mah cu ka va dih tik cun ka ra lai nan sinah kan pal hna lai i kha. Cu zong cu zeidang ruangah si loin Saping ram tiangah thawngṭha va karhter rih dingin cu tikah nan sinah ka rat tikah Khrih ruang i ka neihmi Pathian nih a ka pekmi thlarau lei thluachuah Pathian biathli kong ah siseh thazaang i peknak ah siseh thil tampi kha keimah hmang in thluachuahnak zong Khrih thluachuahnak kha tlamtling tein kan phurh khawh hna lai ti ka hngalh ko ti. Cucu kai phorhlawt ruangah si loin Pathian nih a ka pekmi le a ka hman tawnmi si caah. Sawmthumnak kan Bawipa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau pekmi dawtnak in kan nawl hna. Keimah caah Pathian sinah thla rak cam lengmang ve u. Hmun-dang ka dang zongah Pathian nih ka phu ka tawk lo dirhmun lengin keimah hmangin khuaruahharnak a tuah i thawngṭha a karhter i mi nun tampi an i thleng i cu mi hna cu anmah an i thlen lawng si loin midang a thleng khotu ding le midang a va bawm khotu ding tiangah Pathian nih a hman tawn hna bantuk hin cu Pathian nih keimah hmang i khuaruahharnak a tuahmi le ṭhatnak cu nan sin ka rat i ka phuan tikah hin nan ca zongah thazaang thluachuah a si lai ti. Cu bantukin nannih zong nih Pathian nih thlawn chuah ve mi hna kha saping lei ah thawngṭha karhzaiternak ding caah kan hman lai i cuticun a ti. Cuticun kanmah hmangin nanmah hmangin siseh kanmah hmangin siseh Pathian nih sunparnak a co zungzal nakhnga ka ca thlacam zong hi philh hrimhrim hlah u law ti. 31nak Judea ram i a ummi Khrih a zum lomi hna kut chungin ka him nakhnga le Jerusalem khua i ka rian ṭuan dingmi hi Pathian mi hna caah cohlan awk tlak a si nakhnga thla rak cam u. Lamkaltu hna nun zoh i thlacam an cah tawnmi fiang tein nun nih pem ah hin cun thlacam cah zong hi zeimaw caan ah cun kan thlacam cah zong hi ning hna hong zak ding phun khin um cang. Zeicahtiah Paul te hna nih thlacam an cah lengmang hna tikah thlacam an cah tawn lengmang cu zeidah si? Ralṭha tein Pathian bia ka chim nakhnga si tawn. Pathian nih chim ding biathli a ka pek nakhnga ti si lengmang. Thir cikcin he kan si thong kan tlak zongah cu kan harsat tonnak nih cun ti ṭhawnnak a kan pek i thawngṭha karhtertu a si lehlam nakhnga ti ka si. Asilo si le thawngṭha rian kan ṭuannak ah hin thawngṭha karhzai kho hlah seh tiah a ruatmi hna an khuakhan lairelnak le mi ṭhalo hna kut in kan him i thawngṭha kha tlamtling tein kan chimnak hnga ti. Cu kan chim tikah minung duhnak si loin Pathian duhnak tein kan chim khawh nakhnga thla rak kan campiak u ti lengmang hi an thlacam cahmi si. Kan nih thlacam cahmi cu tampi chim hau lo le kan fiang ko le. Inn ṭha, motor ṭha, lo ṭha, fanu fapa awnnak ti rumro kha kan chim hmasa le cu vialte zong cu Pathian sunparnak caah ti zawn a tla zong kan kawm hlei lo. Kan i timh le Bawipa nih tlam a tlinter nak hnga ti lengmang si le lamkaltu hna an thlacam cahmi i fian ah hi cun Pathian sin i lawmhnak bia chim ding dah ti lo hi cu tampi chim ding hmanh ai thei lo. 32nak. Cuticun Pathian duhnak a si ahcun lawmhnak he nan sin ka phan lai i nanmah tlawn cu ka caah thazaang thar laknak a si lai. Cun kan daihnak ti hna Pathian cu nan dihlak sinah um ko seh. Amen. Cuticun thazaang kan i pek tonh kan i chem tonh hna hnu ah daihnak ti hna a simi kan daihnak ti hna a simi Pathian sinin a rami daihnak cu nan sinah um zungzal ko seh ti. Le cucaah Rom dal 15 nak ah hin Paul nih fianter a duhmi cu van kan va kai khawhnak hnga ding caah Pathian lunglawmhternak cu nawlbia zulh thawng si lo, cuarpar tan thawng si lo, Abraham hrin si ruangah si lo, a fapa Jesuh Khrih vawlei ser hlan in Pathian nih a thim i cu a thisen cu kan sual ngaihthiamnak ding caah a rak timhtuah cangmi kha a hngal i zumhnak i a cohlangmi paohpaoh Judah ti um lo Jentail ti um loin Pathian lung a lawmhtertu kan si. Pathian lung lawmhternak lam cu zumhnak lam pakhat lawng hi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cu Judah mi he Jentail mi he Jesuh Khrih a zummi paohpaoh cu Pathian nih angkhat tein a kan cohlan bantuk in nanmah Judah mi zong nih Jentail mi kha cohlang u law Jentail mi zong nih Judah mi kha i cohlang u law Judah mi hna nih thlarau lei thluachuahnak an comi kha Jentail mi an in hrawmh hna bantukin Jentail mi zong nih taksa thluachuah nan comi vawlei thluachuah zong kha Jerusalem i a ummi Judah mi hna hrem a tuarmi hna zong kha hrawm ve hna u. Pathian lungvan kainak ding i va lawmhter lawng si loin vawlei ah minung hawi lunglawmhter u. Minung le minung nan i pehtlaihnak ah i cohlang u. I bawm u, i daw u, i theithiam u. Rualrem tein um u. Cucu vulei ah Pathian lunglawmhter a si, a ti. Cu bantuk Pathian lung a lawmhter zungzalmi hna sinah cun daihnak ti hna a simi Pathian nih khan daihnak a pek hna i daihnak in a umpi hna i thluachuah he lam a hruai zungzal ko hna. Cucaah cun kan i tinh peng dingmi cu zeidah a si? Zumtu cia a simi hna kha thazaang i pek in, i forhfial in, Pathian thluachuah kha rel ṭi in, Pathian ṭhatnak kan chim ṭi hnu ah zumtu vialte Khrihfabu nih kan i tinh dingmi cu a thei rih lomi hna sinah thawngṭha karhter le zum rih lomi hna kha zumtu ah canter i a zum cangmi hna zumhnak i a dermi hna kha zumhnak i a ṭhawng deuhmi hna nih cohlan i thazaang pek i an thilrit phurh ve kha Bawipa nih vawlei ah Khrihfabu a dirh i vancung pennak langhter ding in vancung pennak muithlam kha Israel lawng si ti loin Israel mi he Jentail mi he a zummi vialte Khrihfabu hmang in Pathian zia le vancung pennak muithlam kha vulei ah langhter ding hi Bawipa nih a kan kawh chan a kan thim chan a kan khamh chan a si dakaw timi si. Kan i khah lonak te hi tampi kan hmuh ahcun rian ṭuan ṭi khawh si lo. Minung cu i khah viar khawh si lo. Baptist le Baptist zong i khah khawh si lo. UPC le UPC zong i khah khawh si lo. Nihin ni zong ah zahan zong ah US ah Mizoram lei in ka hawipa nih ca van ka kuat i UPC le UPC North East UPC le Mizoram UPC taza ni cuai nakin cozah nih bia an chahnak hna le quota tiang an ṭhehnak kong pilik an i thlaknak kong tiang kha van ka kuat le ka chim nung zei dah si ti ahcun vulei a si caah Baptist le Baptist zong taza an i cuai UPC le UPC zong an i cuai piangthar le piangthar zong thil an i cu kan i khah lonak thil vialte kha kaltak in kan i khahnak tu kha hmuh ahcun Pathian nih a kan kawh chan a kan thim chan te a hngal rih lomi hna sinah hngalhter le thawngṭha a phak rih lonak hmun ah thawngṭha va phakter kha Pathian nih a kan thim i a kan kawh chan cu a si dakaw ti te kha Rom dal hlei nga nak ah cu nih cun Bawipa lung a lawmhter lawng si loin kan zumtu pi hawi mipi minung lunglawmhter zong hi Pathian lunglawmhter a biapit tluk tein minung lunglawmhter zong hi Pathian sinin a rami daihnak ti hna hmuhnak a si ti kha kan cawnpiak mi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Miphun thleidannak um lo tein velngeihnak ai khat tein kan co khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak le thleidannak um loin Judah mi siseh Jentail mi hna caah siseh a thisen angkhat in a thlet i a zummi vialte a kan khamh a kan tlanh ṭhan tu fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le Judah Jentail thleidannak um lo tein a zummi vialte Pathian fa kan sinak kan chung le a kan hmelchunh i laksawng a kan pe i Pathian lunglawmhtertu le midang lunglawmhtertu kan si khawh nakhnga a kan ṭhawntertu biatak a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau pi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.